Di hamu amanami inanami maradu sudehi tatahena pungu di bagas ni joroni tuhata hamisian parhalado HKBP Kebeoran Baru Gandaria Tridharma madokon selamat hari Minggu madihita saluhutna shalom. Tapukama parminggota marede mahita sian buku ede nomor 550 sia ayat sada dohot 2. Ring mahita jongjong. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Nama molus do anggoon rap dohot na pinangidoni rohana, alay namian ro di saleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari pinarbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam nabadiai, jalaringgas hami manimbangi dohot upeop hatami di bagasan rohanami, asa pos rohanami martang yang tuho, urupi mahami, asahu parhaseang hami aka ari-ari ningolu nami na pandokon. Say pamasuk mahami tuhangoluan saleleng nileleng na. Pujon nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede sian buku ede nomor 20 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Unako manako, dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohata debata,
jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk, mangalas supon boniaga, ikon sipangan daun ni rohatta arta ni dongan, jala siramoton-noton, atong rapangido gogo mahita tu debata, mangulahon na hobar tu patiknai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 165 ayat 2 dohot tolu. Ring mahita jongjong. Tatopoti ma dosata tujoloni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham say asima roham dihami akan na mangarsakod dosa nami say sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu kami tondim nambadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapor seaon, laho makatopon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Alani pangalaw siota do umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marede sian buku ede nomor 232 ayat sada.
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di Poda 22, ayat 22, sahat rodi 20 sia, itajahama marsikat sorin. Unang tuk pusu-pusi halakna parir, ala parir ibana, jala unang tung pajepol halakna dangol hian di paruhuman. Ai Jahoba do maruluhon parkaro nasida, jala ibana mamutusi hosani akana mamutusi nasida. Unang marale-aleho tu halak akka parmuruk, jala unang parosuro subawa parpiri-piri. Asa unang diburuhon ho akka pangalahona, jala manaon jorgong di hosam. Unang pasaor-saor ho tu halak akana marjaji, pola masih jalangan akana manaoni utang ni halak sileban. Molo so adong pineopmi bahen garar, goasa tagonan toltolon ni halak lage podomanmi, unang tung paorot talutuk sia narobi, akana binahen ni okum dope. Molo diidaho bawa na majugulhon ulaonna, tarbaheca ma tindang marhalado di joloni akaraja. Dekon ibana tidang di joloni halak akana lea. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Marede sian buku ede nomor 110 sada ayat sada. Jongjong. Taha tidakon maha porseao tai songon nahitani hina tidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sasadai imana ditubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di porbadia andorak suhabubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubon watoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amen. Tikting dihita di mingguan. Tikting di Huriatta Minggu tanggal 14 Juni 2020. Na Parjolo Minggu Parjolo dung Trinitatis. Sadarion ima Minggu Parjolo dung Trinitatis. Na paduahon ruas namoding. Na di hari Rabu tanggal 10 Juni 2020 nasalpu nung marujungulu amatta Andi Sahat Binsar Simatupang umur 56 tahun. Alamat Jalan Cibitung Tolu nomor 10 Kebaran Baru, Sektor Sauduran.
nunga tu udian hari Kamis, tanggal 10 Juni 2020 di TPU Tanah Kusir. Tetangnya koma asa ibu terapul rohani keluarga natin adik konna. Napatuluhon, aksi sosial Puk Jakobi Sapulusia, manang tegar dalam badai do seksi sosial. Nah di hari Selasa tanggal 10 Juni 2020, pukul 10 WIB, nunga di patu pahuriatta do marhita kelompok kerja Kopi Sapulusia, tegar dalam badai do seksi sosial marumakon pembagian sembako, turuas saresot kebaran do AKBP Pondok Cabe. Nasida ima na terdampak virus COVID-19 total 250 paket. Napapaton permingguan new normal. Nang patupawan ni huriata ma permingguan di gereja di Tiki nanang ro. Manang dung adong arahan na hatus sian pamaretta dohot uluan ni huriata. Dagan suta patupai nang pabotoho di tongatongan ni huriata na berjulu. Permingguan na nang tapatupa muse menghutun standar kesehatan naung dihatuson ni pamaretta. Na paduahon, molohurang dope hai pasota husoso kami asa marminggu di tongani bagasta mahita. Tong do tapatupa streaming. Pangaradion laho patupahon permingguan new normal di pamasa prahalada do simulasi tanggal 10 Juni 2020 perdalan di permingguan nana yang tapamaso manang new normal. Perminggu new normal di pamasa marhite jadwal ibadah. Na perjulu pukul 6 WIB permingguan bahasa Indonesia. Na paduahon pukul 8 WIB permingguan bahasa Batak. Na patuluhon pukul 10 WIB permingguan bahasa Indonesia. Na papaton pukul 12 WIB permingguan bahasa Indonesia. Na palimahon pukul 10 WIB permingguan alternatif. Pinangidoho turuas ni huria na naing madoho ti permingguan dipilih majam 3 harorona dung jumulo mandaptar marhite perhalado manang tata usaha gereja. Toktong do di nisosohon sudi ruas ni huria golongan lansia sekolah minggu dohot na menderita sakit menahun isarani sesak napas menang asma diabetes gula jantung cuci darah rutin paru-paru. Asa merminggu di tongani bagas nabima. Di patu pahuriata do live streaming mamuka tapamasa permingguan new normal. Napalimahon. Pertangyangan sektor. Na di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2020 nunga di patu pahuriata ima pertangyangan sektor godung marhite online. Napawanopon pelean manang ucapan syukur marhite online. Mamuka minggutta sadarion diakar ruas ni huria nanang pasahat ton pelean manang nahumpartusi nunga buita pasahat marhite opo gopay dana dohot na asing. Napapituhon akka tikting naso ni jahon humpartu tikting cetak sadarion dinggam mata jaha. So ini masahat ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion. Maredehita sian buku ede nomor 457 ayat sada dohot 2 laus dison mata pasahat peleata.
kami ni debatana sumurung sian salhut naroha ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Uriananya sian ni Tuhan Yesus Kristus tajakon ma barita nauli di minggu tasaderion ima minggu parjuludung Trinitatis barita nauli di enet sian evangelium ni Lukas bindu 12 ayat 10 sahatu ayat napa 20 sadahon hujahama di tonga-tongata songonon ma didok disi taparwaon laos tapahut-ihut ma ay ajar honon nito di parbadei do tuhamu di nasagobasi napatut do honon muna. Jadi adong ma sahala sian natoropi nama dok tuibana guru dokon ma aparaku marbagi tetianan nami rap doho tau ala didok ma tuibana bawah isi do pabakit aw gabi panguhum manang sibagi tetianan dihamu laos didok ma tunasida jaga mahamu pasidik kamu ma nasa hahuliton ay nangpe marlobi-lobi hala dada senartai nguluna gabi dihatahun masada upama tunasida ni nama suhado guguni haumani sada hala namora jadi marhusarima ibana di bagasan rohana songonon aha nama bahenokku ada ngarok kasiatan ni gugu ni tanoki gebenin nama onma bayanoku kulohai nama aka sopoki upaulima aka naubalga asa tusi papungoku sude natubui rodi artaku jalado honoku matu tordikku ali tordikku nungara de gudang artam saya manang 3 tahunon ipe marasona nga maho, mga minum maho, las maruham. Alenin na dibata mamaddo ibana, iho nalwahon. Sabor nginon ma tunggu kosam syako. Iya na pinaraden, tuise may. Songoni mamasa dihalakan, napapungon arta di dirina, anggo sumamura ibana di dibata. Imanggo sahatna. Kuriani Tuhan Yesus molo tapai tihut do riwayat manang sejarah ni panopaun ni debata tuhajol maunon sasitongna di bagasani tunglo sodi halomon debatado masa hapuguson dang lomoro hani debata marpugus jolmei manang gabe dang dapotan mangan dang dapotan minum manang gabe keluarga di bawah garis kemiskinan ai tagan sodi topa de batajol mai nasa narikot di hajol ngoni nunga di paradi jumolo do di paradi aka pahapanan si panganon nang aka harta mas berlian dot lan nasim jala dung di topa di pasahap mai maritis ini botot tama bahwa secara alkitabiah Tuhan memang tidak menginginkan masa hapuguson. Ala dia ada perjalanan mingulu siganupari gabe masa dui. Ala niaha disima terjadi gudang pengingkaran aka janji manang kebiasaan-kebiasaan baik na tubuh di tonga-tonga ni hajol maut. Anggo dihalak batak masa do aka ulaon nadinggan ima anggo halak batak somal do nguluna marsiada pari nguluna saling tolong menolong asa unang adong sada halak pe na sodinggan aka ulona jalasian falsafah ni halak batak pe ida utabo nang falsafah ni dalihan natului digebar khudui bahwa keberadaan ni hajol mauton sarupa
sipata dohita hula-hula dia kaburuta, dongat tubuh dia ka dongat tubuh, jala buru dia ka hula-hula tak. Mariti sini kesejajaran, jala saling hormat menghormati, penuh semangat persatuan dan kesatuan, nunga nania lilingna suan di tengah-tengah ni hajol maun. Ale buasa muncul bada, buasa muncul akalan nasing di sima taida adong pengingkaran aka na situasi naung ditotop pondok denggan. Kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus turpuk tasadarion sasitong na dang soal arta ni bawawon na paling perlu ta soroti manang na disoroti Tuhata ima soal bagaimana kesadaran bahwa na adong di iba itu sasitong na bukan karena kita yang buat. Jala boleh idautai saat sonari belum ada satu manusia pun yang menyatakan dialah yang menciptakan emas, dia yang menciptakan padi dan nasi. Sasitong na sude na ditopa debatado jala di luas debata kita memiliki Allah memperkenankan kita memiliki harta. Allah memperkenankan kita memiliki apa saja pun yang bisa kita miliki sesuai dengan jalannya. Artinya kekristenan tidak memandang kekayaan itu sebagai sesuatu yang haram. Tapi kekristenan memandang bahwa segala sesuatu atau harta benda itu adalah anugerah yang Tuhan perkenankan bisa kita miliki. Ijo parjolo naneng suap dihita. Di halomohot debatado asa sudah kita memiliki on. Ale parjolo ale naneng paingot bahwa sotung tarajumi bahwa di bagasan kepemilikan yang berlimpah gabi jalan manang jaminan keselamatan tak. Diat saplima macetakas do didok jaga hamu pasti di kamu mana sahahuliton ainang pau merlobi-lobi halak dadasian artane nguluna kehidupan manang hosa hanguluan dan sian sinamot dan sian harta benda ale hanguluat manang kehidupan ngulu kita itu adalah manang silean leon ni napuna hanguluani isedoi ima Tuhan Yesus idok Tuhan Yesus do au do dalani au do hanguluani jadi di luas do hita mangulu di luas do hita hidup manang mangulu di tengah-tengah ni hasianganon laho pasauton lomon rohani di bata alani adong ma parhitian na di bayan ku hita di leon bisuk di leon nang hapistaran marhitisian bisuk do hapistaran taula aka ulau tai gabe dapotan mahita di pasu-pasu ima aka odeng lapatan na sogeng gabe aka odengon gabe dijulo gabe memotivasi kita manang tujuan hidup kita untuk aka odeng. Kita hidup bukan untuk makan tapi kita makan untuk supaya kehidupan berlangsung. Alai saya adong lo halak na mengatakan manang napajulohon manang na merasa makarikopton nasa na di nadapot na manang nasa kepemilikan di ibana itu adalah berdasarkan apa yang dia mampu dan adalah wajar dia memiliki bukan karena anugerah. Ida itama upamaon di sadatik tu di patubon Yesus ma adong sadabawa holan sini tertarida ma bahwa jolmaon gabi punjung bawaon punjung alani hartana dan perduli bana dinasing dan di Papua di sini adong ripena na adong haanggina anak konna tetanggana jalanan di parsoal honibana adong manangdang do aka pangulan ni ibana alai na di ide ibana ima gudang ni aka parbui manang ke panen yang melimpah ruah narotu ibana
Jadi marhiti sini adong sakap di ibana. Saya menghitir roha manangihon. Ahado ulaning neng dohonon si bawaon. Taringot tu aka artanon. Taringot tu aka sinamut non. Hitir roha. Tagamon ulaning neng dohonon na. Tagamon do hatalas ni roh manang nadang. Ahado rencana manang sakap natusi. HP akadongan. Sakap nibana, rencana nibana. Dan adong lau parduli tunasin. Dan parduli ibana tu aka pangulana. Ala pasti ang gosong ni gudang ni aka eme manang hasil ni sian ladang manang sian sawah itu yang pasti bukan kita kerjakan sendiri. Alai adong do aka pangula nabui juwon lau mangula-ulau ni. Alai yang diparduli honi banai. Di ide ibanai rencana na muncul parjolo ima. Benok kumabe. Sopokku manang patureku ma open muse manang lubung muse no belga. Ini luar biasa sekali. Dan binoto be guarnijol mana songonon, apakah hulit kikir dan sebagainya alianggo mangihutton almanakta diduk maon hamuk kuson. Nah, nang paulion na dang na mamereng na posona manang aka pangurupina manang jol mana mangula di ladang na bungi tikiron na may lenon na manian si palas rohana ihad doran di bagasan rohani ba dan adong HP rencana na lau mamereng aka keluarga na mungkin adong dope na hurangan bungi urupan nama. Dan adong HP di bagasan rohana mamereng humaliang na beta tu ngadong aka nasodapotan mangan nasodapotan manang nahurang dope kebutuhan nguluna. Andak peduli bana desi gabe disakapi bana holanon pauliok kumamuse sopo nobelga pauliok kumamuse lumbung nobelga bungi disima hubayan sudah hasilon dohot nasa artakku. Luar biasa itu. Dari ada tahe lobi sini na luar biasa na di ayat 10 tolu laudo teibana mendapat tuhatai di do Tuhan dok temajo aparak kuasa merbagihan nang jalon na dope akad tetianan sasitong na tetianan manang warisan itu sudah dibagi alai neng dohanan gimana musai asa dibagi hahana manang aparana tetiana ni luar biasa. Jadi beda do akan nama kus dohot nahulit. Anggo halak nahulit ima halak namaol mangalehon manang mamake artana alai olo dopeon mamereng na humaliang na. Ibereng ibarna humaliang na agu manang naroa halak mangido pangurupion saya sipata olo dohon mangurupi alai nangpe penuh dengan perhitungan. Naturan nabu ibana mangalem 5.000, alai saya dido ibana ada ngarok kepeng manang arong go alai arong doti hutiup. Dipanggil misal kebutuhan 5.000, alai lemah mungkin 500 rupiah. Masih ada yang mau dia lakukan. Nangpe holit dot mokuson sarot bang don marah-marang gidon. Alai asing-asing bangkuna. Sakalas asing-asing bangkuna. Jadi mulai adong ke sekolah kita kan adong satu kelas itu manang 3 siswa alai adong sebangku dohot dongan jadi sekelas doh hulit dohot hamuk kuson halak na hulit dan olon mamake artana menikmati artana gari ada olo do minyiksa dirina asal madapotan misalnya meloneng lau berbelajar tu sada inganan hanggo halak nasing olo do martaksi anggo ibana totonon ngodo mardapat nang 5 km ulang pergi 10 km asal mau nang manggar rongkos adang binoto be hebat ni paretongan ni jol masongonon ale anggo akan amuk kuson ida utama naso boto manang naso parduli
di akah na humalian na songon na didok ni naposo bawa na utodo didok sonang mahotod diku pola karejo ho nikmatilah hidup ini jala ondo na olo salah mamak ke gudang ujungna gabe holan mengikuti hisap ni daging idok tabe di aka di ragam-ragam nina masa di tong-tongan ngulut tak mau ini gawe berburu-buru jalan, mabuk-mabukan, bersenang-senang kesana kemari, aledang peduli bana dia akan asing. Dia sangat memanjakan hawa nafsunya, sehingga dia tidak memikirkan kesejahteraan orang lain. Aliang guna huliton, eta merdelani, isi manggaram kosta. Do perjulu neneng dohonon. Manor seragam maju hitate mau larung sadapungan mana na ina para hari Kamis topu di sia dong do aka ngabui misalna para dongon marpungan hitate tatur maju seragam tah anggon aturan na iko manubang mulubui mangido diskon don bau rupi mau dah asabui doho tau mar seragam na baru nabuhat do bana manubu tudu halak alai asal mak seragam na baru bah ibana mano no kotik mangalian tung na hurang bagak petaho dia tung sisa pamoto kadi pe sambung-sambung ina do dia menyiksa diri dang naso itu turun na nadinggan alai punang apala larion alai yang na mokuson nga luar biasa dia nunga dipertuhankan di mana artanai alamian sarupa don akana sodinggan pangalahona urian naniasian di Tuhan Yesus Kristus maka yang kita soroti sekarang di sini adalah bukan soal harta itu adalah soal tabiat pada akhirnya soal karakter bagaimana kita dengan siap untuk menerima anugerah dengan situasi tanuain ima mengalami hamaulon alani COVID virus dan anong bejol mana di sisi di tanon naso mengeluh alani covidon terancam gudang dona tahautan gudang dona mabiar lau smarhitisi ini dia diboto lau mangata ya mangata perjalanan dan lan nasing apa sa sitem na kadungan virus nombel gadang jalan paling berbahaya bukan covid ini adalah virus ketamakan makingani yang di dalamnya gudang aka iri, dengki dan sebagainya. Nah yang menggomak membuat sudi aka nadidonganna dan parduli tu aka nahumalianna dan dosa yang paling besar pasca kejatuhan manusia ke dalam dosa adalah ketidakpedulian. Dan parduli ibana songon halak Kristen dan parduli ibana songon ina na raja na buru dan parduli ibana songon parhalado dan parduli ibana songon pewaris kerajaan Allah yang pasti wama asa bui au sonang nasing dan ini yang menjadi sesuatu yang sangat berbahaya sebetulnya bukan COVID-19 ini angka COVID-19 ini kita bisa atasi dengan berbagai petunjuk protokoler yang ada. Tapi virus yang satu ini merusak tatanan hubungan kekerabatan kita, bahkan hubungan ta dohot debata. Alani ahado pandangan Alkitab tu jauh mana songonon. Mula didok akan nama kuson manang nahuliton. Alkitab mengatakan menyebut mereka apa? Yesus menyebut mereka apa? Di ayat 20 di Yesus matu jol mana si songonon heho na loahon. Jadi molo halak na loahon itu adalah orang yang kastanya turun, derajat kemanusiaannya turun. Kalau Tuhan mengatakan bahwa Alkitab madok eho naluahon berarti hajol maun nibana mengaturun.
Dan boy dohonon be ibana tu ibana dongan jolma. Ala ibana pe dan menganggap na humaliang nai dongan jolma. Jabe bilut Tuhan Yesus mah eho naloahon. Jadi manangisin namokus haddorusan, Alkitab mengatakan kamu adalah orang bodoh. Alkitab dari dalam tadi tertimbul setangkan. Itu. Ihun alwahun. Sadarion tubuh matu hohosam. Kehidupan itu sekarang saya tarik. Karena bukan kamu pemilik kehidupan itu. Saya. Maka itu dia mohon sudi. Itu. Jadi hurianan yasian ni Tuhan Yesus Kristus. Turpukon matcuarahon tutunga-tungata. Asa sudehita sari tu aka humaliang tak. Asa sudehita maboto bahwa donga taipe diboto do male. Acit ni na male, acit ni na mauas. Alami unang takko si panganon nasida. Unang buat si panganon naso si panganonmu. Unang inum naso si inumonmu. Sarihon donganmu. Ngolo tunggaledo pe ibana dan tuk ibana sebaik engkau rezekinya. Bantu. Allah ido gunana di pasahat di bata itu kita. Sekali lagi kepemilikan ta tu akan na adong di kita pertama sekali, dan itulah yang harus kita catat di loas Tuhanido kita marnap nahoni dohot tujuan asa marsangat Tuhani marhite-hite na pinasat nay lau paketa bain sangat diguarna. Mau mengaingkar hite sini dohonon nama eho nalwahon. Karena apa? Karena kita sudah ingkar dengan tugas manang patik rea na pinasat ni Tuhan Yesus ima haholongi debatam, haholongi donganmu jolma. Atau taripun majami taon bahwa parjolo naneng dohonon na tusude ruas nihuria nang tusude akana porsea parjolo nasa narikot di hasianganon nunga parjolo di parade di bata. Alani kekristenan tidak memandang harta benda itu adalah sesuatu yang haram. Tuhan berkenan memberikan itu kepada kita dengan tujuan pakai laho pasangapon Tuhani. Nasa halak nagabe pajulohon manang mempertuhatkan manang na menganggap nguluong mangulu ibana hanguluon na ala niya arta nadong ibana ima yang disebut dengan na loahon atau yang tidak lagi setara kemanusiaannya dengan manusia yang sudah diperbaharui oleh Tuhan. Kuriani Tuhan Yesus asa unang masa jojo songon itu hita sapala nunga didok Tuhan Yesus songoni berarti dia sudah melepas kita dari dunia ini dan ujungnya masa madi ibana anggu-anggu na martu pangoriponi. Artinya kita akan hidup di dalam penderitaan. Asa unang masai mari pergunakan semua yang Tuhan berikan sebanyak-banyaknya, sebisa-bisa kita untuk melayani Tuhan, kasihi Tuhan, kasihi sesamamu. Amin. Muliati Tuhan dia sinurham nama Tuhan. Mengasahat Tuhami barita naulii, naman juhon, asa pakaian nami ma nasa pasu-pasu na maulitus naung pinasahat budihami. Bahen makubasiho, bahen makaholongi dongan nami jolma. Asa marsangap ho di sude aka si basa-basa na pinasahat mudihami. Asi maroham Tuhan pasu-pasu sude ruas ni uriam. Unang adong mahua, unang adong marmara. Di siala pangotak ni budil sa pulisiaon. Nunga macegudang hami natahutan. Nunga macegudang hami namarsak. Alay Tuhan, ho mana mangapuli, ho na mangalian hatugon ni pakirimon.
sasitong na sahit no balga ima molo so parduli behami dia kahumalian nami molo so parduli behami lau pasangap poko atong sailem gugu do bisuk nasional asalam uparduli ho kami muse laho maka holongi ho di sido anon muncul lali Tuhan damai dot lasneroa marhiti sieni sisi matongan non aka marani daging nang todi bahkan nang budil 10 siaw pasu-pasu pamerintah nani asa lasrohana sida patu pauna kana ulina dinggan tu sude akan agi onong gomanna angget di bagasani boy hami mamulus ari dok tiki mariti panugu-nugumu nang pamerintah nani hubulusihan mahama olonon sahat mahami tu haluaon malua sian dosa malua sian budil amang pardinggan basa asi maruhab. Amin. Uriananya sian di Tuhan Yesus tagan so tapa ujung kebak tiap tahun parjolon yang dohonon nami di akatikinan yang ro patu pautama kebaktian manang parminggon secara langsung ima marhite napungu di gereja alaidung sebelum tapatupai di patupa sude situa sektor ma parapotan manang pakatayon di sektor nabe songodia dingganna manang tikina secara kesepakatan bersama tadian mata mulai ibadai diot dinggan para halado akan memulai simulasi kebaktian secara menurut tata protokol COVID-19 parjolo tanggal 14 jala di minggu naneng romuse tanggal 20 sada live streaming mahita jala akan diadakan siaran langsung untuk di gereja untuk dapat kita lihat manang taida tadohoti di tonga bagas tabe ima pukul 8 dohot pukul 10 khobar tu naung somal tapatupa. Jadi dang bui belo mutta mengatur adigen jam 3 hita kebaktian. Teratur mah jam 8 do jam 10. Nang salilingon alana recording bui do tak bain jam 4, jam 7, jam 2. Alayang go tu mulai tanggal 20 sada live nama. Ikon hohom kita di tongan di bagasta bersiap dengan baik mengikuti ibadah bahasa Indonesia jam 8 pagi. Bahasa Batak jam 10. Asa sudah kita mengatusi domutusi ikon persiapan ni huriado peralatan na duminggan anggona selingon holan mangasahon peralatan yang sangat sederhana molo tungadong sian tonga ni hita na lasrohana mengurupi pengadaan kamera sorot dot na hobar tusi kuliah kami lasdo rohani huria majalo aka partisipasi songoni memang dung dikalkulasihon sekitar 50 juta ikut tuorot lama aka peralatan kamera dan hal faktor-faktor pendukung nadu mutusi molotung adong naukap rohana tongdo las rohani huria pasahaton manang majalo aka pangurupion taringotusi demi kelancaran parminggota laos nunga di paradi huria do aka protokoler taringot tu kebaktiani nah naneng tapa masa jala harapan kita tapa masa mai dalam 5 kebaktian mulai pukul onom walu sahatu pukul 10 onom dengan mengikuti protokoler nunga tak coba main dot dengan jala jolo cuci tangan di jolo masuk manusia non mulak sian pitu jolon tu pitu na di jolo ni gedung serbaguna dahang adong beta pamasa marpungu-pungu jo dung sidung kebaktian di jolo ni gereja ngolong dung saya ibadah mulak mahita dot dengkat di bagasan dame tabuan ma pasu-pasui tahanguluhon di tonga-tonga di bagasta laos toktong do soson nami tanya kono nami do hamu sudi aka mang akainang asa toktong di bagasan hai pason
molotung akadongan na di bagasan parsahiton isarani songon titing nakin toktong do juwon nami di bagas tabi mahita mandooti parminggonia kamangda jala moloradero hata aka peliat tape bulu ta pasahat marhite-hite OVO GoPay imana marhite na buyanon ta screenshot barcode na pinasahat tu hita sudi nai holan laho manugu-nugu hita do asa unang gale manang mago parton diota sace holong rohani parhaladu tuhamuna akamang akainang saay terus do hutangnya ko kami upar kilho kami anggian unang adong mahua unang adong marmara nanggosada hita ruas ni huria na adong di hakabi pinabulunon na di portibion tarlumobima na di resort kabayauranon atong songonima pangudug-uduguan nami sementara pabuan nami mamuse tanggal yang pasti dun hujalo kami masukan-masukan sian aka sektor masing-masing na niuluhon ni aka situasi sektor bahason nami mamuse di tonga-tonga ni sermonta horas mahita sude lasma rohata saay toktong tapuji tuhatai tatong tapuji matuhatai marindi mahita laos tapapungwa peliata Tapa saat ma pilihan na tapapungon tuado pan di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gicang. Hodo haruruan ni salut-salut sileon leon nadinggan dot nasaw libasa na maulitus. Upasat hamima siyan na nilam itu hami.
pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Sahu parasya kami pilihanon pati buluhon hada jonmu di tonga-tonga di huriam dot di porti bion. Buhai maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadah hami kurang di silian mi di hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gicang. Saya pinar badia maguarmu, saya rumah harajon. Saya saut malu menyuruham di Banua Tungaon songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hangguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami. Punang hami tugen tu pangunjunan, walu amahami sian pangako. Jalo hamuma pasu-pasu sian di Batamat. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di Batama. Di sodak ke Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutor di munabit. Amin. Huriani Tuhan Yesus, kami parhubas di huriata, pasahaton tu kita, selamat hari Minggu di kita, go damai mahamu di pagi di bagasmu. Amin. Horas.